whawhelo i atuai, pa i tele o tātou tunu. Ia, i tūpu mai se lava ina i tamā ma tina mātua. Ia le ngata fo i lea o le lolo Samoa i so se vaenga. Ia ma so stafa o maua mai ai i le tātou pokalame e le leile atua. I le nei lava fiafi ia o te fiafia e whailo atu. O le a whaawawina i le tātou pokalame ma o le a whaafonga i foi. I le whaawawina o le tau tinonga ia a le sunga ia eli tū. E foi ona e whaafonga i le teimu sola i lona vaenga mua. Ia, Eli. Si e tu e whaafilo i le malo tātou tunu, whaatalo fo i pai o Samoa whaafonga mai. Ia, te whaatalo whaatu Samoa ni tūla le fiafi i le suafa man malo Yesu Keriso. Whaafilo ai atu ia te oe Samoa. Ia nei tinama tamama tua o maua meni po kalame nia fiafi. Ia ma tu te whaatalo whaati te oe le suafa man malo Yesu Keriso lo tatou li ima lo tatou whaola. Nei po kalame ma tu te whaafilo ai atu ai se tasi o maua meni po kalame. Ia maso se tasi lo mana o mia se soani au tarfia ngai mani po kalame whaafilo wa ia ti ori suafa man malo Yesu Keriso. Ia, vi ia le li la fai se talo ia ona whawina le nei po kalame le atua whaaftai te le lava. Wa mātou to e wheloa i maleuso nei mo le whawina nei po kalame le nei fiafi. Whaaftai fo i se avanoa o maua mātou te talatanoa ia o whaafonga Samoa ma mai moa. Nei por kalame e le lei la o fio. Por kalame whailo atua ia sao e ese lo le lei. Lo le lei o matu o langa e mese o matu tangata. Whaaftai tele le atuanga lei, ia lau whaunga. E le ngata o le tau tinonga le usu. Ia al whaafonga mara mai moa Samoa. Ia vi ia i lau o fio no Yesu. Amen. Ia le ua. Te ilo le ua u whailo le atunu. Langa ta po kalame le fiafi male me se fole vanga lo na lua pe au na sirafia ia va so se mavai tu nei le sa fa penan fa fonga i fole malo le tu nu mai moi fo i le vanga mo mua le sa e ta ua ile ave no oi se oli ia me se fole am tanga mangolo fu so i fua o ina se ia o mai ia ina wa to e fa tanga ile tu o e ave le lang le la sa ngatal tatal noangal temfu ile pe na ta ua wa va ia ia usene ia sa masan la wa me monia le sa fesili ya Perry Smith ia man to fo Perry Smith ole ta sina fa ye vangalia wa levon felwal wa ini fa wa ngai fa fia mai i nei sa mor sunga Perry Smith ia fo ile sa o ina laval telo tu sol fa linga ia ele ngata iluma ma tor malo i sa moni upondei ia ai fa pena fu ia tunu mau so se tunu so staff ole la langi na fatanga ile tua la na ona malanga ye ale la wa fatanga ile tua ia Paris Smith e lango e ulo wa au ma tai tai ya ia au ke longa wa le wa bomba le wa na le tua ke longa mari wala wa ngale ko ke le ilulu ke di fakalo fai ale wa wa felo ile la ia vi ia le di se fai la sau no nga le wa luo o tonu ile be le fa putu i tau langa ia se fa wo le sau no nga pe ona ye tata no ia fa tai mo le no ia la ko fa winga le ko ki ngonga pe nga ye ka ko po kala me ye fe le tu ia wa ka ko fo ile mele le senge mule nga ka ngoi ka ulanga le pe nga ye ka ko po kala me ile afia verso se mavai i kaulanga ngi ele fia ile aku kaulanga ye salu fa fo ya ki kilo lo senge mungi nga salu fa ave melo ko ingale ya o la kaulanga la isa ai ko keminga ko fo email la langi ngi ko mailo wanganga ko fa kasi mo kingo len ka ko le fale o ko sa o ko ka mo ma fo senge mungi o la susa ko nga o la fo senge mungi ele ke alo onga nga wingo las ko nga yo sa wo lo kur ka ya ko lo la fo lo msinge mungi ile ma masangi lo ma fo nga ye ile ka ulanga ile o ye se mama fo lo ma fo ka ulanga inga ia fa mang ia media ku ale sa nga walu onga nga walu de ke ale onga na ngo fo ma la fo la ko la po ule lang ku sa ko fa
kilo le aku au ila usenge mo mala ma use ringi e lu ai ko lu aku ele ko lu o pikole ole angelu o ngalu nga angelu ngi le o le e ku ku ringi la ko me fa yo la la sa ngi ke u kaulang ola ko e fa apuku me le kaulanga ma keu la ko fa ku lu nga fa kupu le aku usa fa kupu le aku la fa mangu me le aku ka karinga sa os fu wa yo le loko e va ko kaulanga ma le pest ai la ku salu va ngani fa fo singe munga ore ke mi foi la lenga ki kilo me ia ngai angelu u pulu mungi ya ule ma ke ho ko mar ko inga le ngong ki kilo me ya ka me mal va ya ola fo e fe ka ma lo ki kilo aku ko fa sanga isia ko fa sanga isia ma vivi ida ko ma fe ya ko pese nga ai o fa ko lo ko inga le fa mole ka o me lo la ya ule me le a pe fa inga ngi le langi ngong ki kilo me fa ilo ko ki kilo isia kulo mare marco ingro Paris mi fai me yau akali le masi ngelu yo fia yau o fai me lo mare ngelu marco ingre yau ele ya masi ngelu ngi fia yau okay lo lang o ele aku ele fia okay lo vingo ya yesu ele fia bo fia kan ila kan o ngalo ke manga fia me ka au le masi fia ya wa ngo fo fia au ngang ki kilo me ko ki kilo eso ge angi ole au le leo angi o fa ko fa me re si so fia o fia kan ngo fo ngale o fa ko ki ngo sa mo ya oi ole langi ki le mo ngi loi mak piwe kan ngere mari ngi loi mak bon me le o sa ya o fia fo wa i lo se me la po a ku le ku am a i le sa o maleli ole me ngo me a wo fiu ki kan ngere me lo ko nga fa won ma sa bari maka alau ki kilo mai ko ya ngelu nge upuru o fia la force me ke le aku mo le ko ia fa mangu ia ko ma ave fa apuku o fia la force me ai la fo ave nga ya ngelu o ke le fia la force me puru mungi o ke fia la for me ro ai ko ile ko ile nganga ile o nganga le lang o fia la force me la po ile ke mi awal o le ma fa yo le lang o inge le la lang ke la fo se me na po masa valia man ko ingalo pasi fa sima mau angelu ngi ai lui fo mo fa finge au kafa ali fo finge sai mo fo ringa nga o makai do re ku le fa yu kai ya kai sai mo nga fo ringa ai ku la ko e fa pela poko le pa ma ai ke le aku la le lau la e ngofo ka kai o e o me pa ko le me le makisa fa ko ingale e kava kolonga no ulu le ia la sa fa le lo ku ri mora ku fa pe ma ai sa fa ila u me pa ku ai lo fa finge ya mo fo mai pa sanga mai ka ka i fa sanga mo fo le fa finge ma ka kala isi le me le au le fa finge au le yo le fa finge sa mo fo ke io mar ko inga na ofisi fa tole se ko lu fa finge le u me ku o la ofisi li la ofisi e lo ya un ka wi ka fo ko inga le ke le ofisi ala ve merang kala por mera makam malam yo vaya malam pe ali fisi le ko inga le fe mai o fa ko inga ko no la finga mai ko mai pa ko melo makam mai malam le pa fa sa nga ile kakale u mere ku ale e failanga la kavalunga le i pa e mare finga dia ai malingi lo mo le makol finga okay i onga wo fiu ke kang yu ke le kang ala o ki kilo ko fa fingela la kang ole pa ma alia o ki kilo le pa ma au kafa ma le koafa e o mira ngo vai a ko fe me ko ingale ha o fa alinga ngo ko maka i fa finge sa maria ole ko maka le i mea ko pu ya yes kala le kuspa ia ale wo fa maka o ile kai minga ku ai o ya yesu le la alo ko maka ia o fesi le o lua fe ka sa ka ngaru yesu o va mal lua alo ko fa ki kilo ya o pe ya ke ro ya o le ku nga fa yang i va venga o la sa vale pe o la maka ki fa nga sa vale ya wi fa kang ala wo fio so ngi o le maka la kang e fe me lo ko ingale la wo maka fa alinga fa fingela sa mali renga sa we ya su vai fa ko yesu se kang ya su mi se vai fe me fingele le se me ya su foi le vai wanga me ale ku vai ele se me ya su e le vai
O le kala le ko ingani ya. Fe me fa ko ye ka kare o mere kuai fe me le se me aso e le vai. O me lo mal ko fingi le wat. O le mea fe me ko ingani ya o ke e fa fingi o ka o ma ko Yesu wa sala nga ke le lo ka kare mo mo. E lima ko alu. Ko alu o mga ya o e lo ngi ko alu. Kala le al ka kare o mere pa ko e lo ya o Yesu wo fa ringa le fa. Sa vali lo mal fingi le wat. Le pangalo fingi o mai kaka. O mai kaka ile pa ma le o le se kaka o mere. So la fa maka ya o le langi le mele. Ile mele ku. O mai le se kaka ngai lungo le. O le lo wo ese Yesu. O mai su Yesu. I kaka ngi. Au si le ko ingane poi kaka fe mai o inga nga le fingi sa Maria. Ngalu wa kwa misi ya kuisi ngu ngalaka. Nga mua ka wa koi. Al wa fa isa o sa Maria. Usanga misi ya kwa isi ngu ala wa sa Maria lo. O le inga fa fingi. O ko mai lo wo ko mai le ko lo nganga ku fa kasi mo kingo le ko sira mai sa mo ngi ko la fiafi. O ko ma vo fola ia o lo inga. Ia mua le inga. O fa maka le ko o se ori ilo inga le se ori. Ai ko mai ko fa maka le fa ringa. Au ke le pa menga le mai se fa ringa. Pa menga le mai fa ringa le ngalu Yesu ngo le va. Fa aninga fa fi le mo Yesu le fa. Ele ro ya pa no. Ai mai fa ringa o fa finga sa Maria ngalu mai ko lo ngai. Ele ma se si fe me ko inga le ele ma se sira inga fa finga le ko le la ko. So le wa ka o mai o ya o le mere nga le nga ave o se o le ave le lang. Ia. Ye sa we ka o lo inga e mongi le lang mongi se. Oa lawa usau ki ko mai kaka ngi ma. Le mas kaka e kasi nga ngofo. O fe me ko inga le mas se si kasi nga ngofo o le o mi. O mai su Yesu. O mera lo ki roi au me wa sawa ke fe me ko inga le o le inga nga le fing sa Maria. Masa vale ia au mo wa pa pero mo fa. Il fa hali me ngi fa ringa wa lu a fe ka usanga ka nga o mai. O fofongia ke le aku. Masa vale mal ko inga le vang ma o ai fa ke ia lo o pupulo le pa le au. O pa le le langi ke mi pa se le ma o pa ma le ka lo ka isala el ke mi le pa si ma pa pi. O le prayer wall. Ia I o isala el ke mi ele pa fa pe nga sa mo ile lang. Ele ai au e au la le pa. Ala ka lo ka pa ia. Kakang e lo ya o kakang i wo feo ki o lai wo mau ku fi firinga Yesu la fa kal ke mi fa masingo. La si i ora ko lima. O upunge ko lunga lau ke lo langa lo inga like ka o ngi ka pa i le wala. Hallelujah o sana holy. Il fa parangi wa fa sa mo i kai fa penga o le holy pa ia. O upu fa longo mai singa nganga isi esera ka fa longo. O nganga le lang. Lai vi ingi kaka ia makakalo le wala. O le kemi le kakalo ai o le kamao se angkore ka vikale kikingi wa maliu. Ngai ka ngaula ngai ngupia fo. Alai le lang. Le lang. Ongo usau lo ofisi i ma. Ai me le ko kusia o le sa o le me fo ile o le kusa le afio ka usanga. Male aso e kasi. O le mea nga, o ngau sa ofisi lo FMI, nga sala mo e lungo ku nga mau. Ilo, au ki loko, le alwa ko mea. Le alwa ko mea le kakapa iangi. Alwa ko aku songa iang muri muli aku kire lo po fianga iai. Alai ki lo i, lau ke vaya kuai, ionga fo linga. O lo grandfather nga. Lo grandfather le lunga le lang, le lang. E ka ko kingo la sa mo fa ko kire fia a fa pekel mo lo kingo le langi kire nga se se me nga ki e lo ka ko pa ungi e pupula la fa ku sa pio ave le la ya man ko kala ku spaya le mo kon ni chom ta pus full lima la fa makala fa mai e se tino la au se tino ia e se le kingo o kanga ka le langi langa fa mai e suia le kingo o kinge i le kingo le o fa mai e suia fo le kingo pala i le kingo ele pala o le kingo pupula o le kingo mai ia le kingo le langi la ko ia pela le mele ka un o kingo kakang ka pa ia le tisi i lima mala langa ele fa kusa le aka kangkanga i le ngoko le lai fa le alupo nga avela ye
penga uma ai la kala kai la ki kilo ile pupula penga uma kaku kingo fale la masa vale mal ko inga fa longo kwa wa ma losi mat pes nga ukaringa ma losi au kire ro po fese foi pese kire vai se foi pese ala uma losi ko pes nga la masa vale mal ko inga la use ela fa kusale ole kolu maila mamma ola wa ainga ulenga ko ela au le ola ero ko le a maka ko le o ngala au ero o le sila o enfengo fa kusai ngai le foi ko inga o ngala au onga foi mamma ke ringa ngola kala kai fai ngau ko fam kala inga ala wa ile la au le ola le pe le lau ofi foi le ka kusa mo nga fu pe ila ai onga mamma o ke le melo ke vai ko ai lo onga ula kala kai ke lese la e ka fere vai ke waka ka fere vai mangingu ole menga ko maka ia po fesa wele vai o ke ile onga foi o ke re ko winga ngi vai mangila au le lang ole fa pe winga ngilu maka pa ia male aku au ke re do ngi la au ile vai ka fe mele vai la ila la au le fa ko inga le ka ke kuli po fele maka vai fe mele ko inga le lela ka or pa ia or kala le ko inga me la ka or pa ia o mala kala ka ku ole ila au ele vai assim mamau kiro ma o male mala ole o le male vai ma ola kulo ku mai ngai le lo ku ngo fari ole ko la au la paul me ke lo ku ngo fari o pulo ese ku ngo pulo ke lo ku la ole ola o mi ngo fa au ka fare a pe ni mami kala lo mi ia ku nga ki kilo ku lo lau kala fa ku sa mo lau ko kingonga ole pulo le o ngo fari ole ku ele ma fainga e onge upula ku e ponga le upen fainga fam kala ngai il fa sa mo ole pulo ele ma fai ele ma se me la langin fa ku se le ko nga pulo ngo fari pulo ole ngo si ngo pulo le o fa ko ngo le e kiri vai la langi o ngo ngi ki vai la langi pe akimo ki fiu su el lang buanga ma mai si lang ar ngo ngi e mo wa umana pe le pe wa ka ngo vali sa ngo vanga u se mo kwa pouda e ma ko ia mangingole le ko nga ngo ma le vai la ka fi e ki kilo ku fa pa u ma ka fe me ko inga le o ko inga la lu sku mal fa le fa pa u mai fo e fa si ma o ki se senga o fungi ka pupulo ora ngo fali ele me fainga o fa ko inga ma ke o eu a fe me ko inga le akari ele o se me palpala i pa ia fa fenga o ngai o pa ola ulo ia o kiringa nga o pa ia kiringa ku kusaro mar merenga mau ia polo bunga le sau kawa ve se le ngai ale ngai mak o nga foi sa kai fo i paulo le pupulo le ke nga kai fa penga ele me ko nga mau ia penga o o kire lo fa makala e onge upusa mo fa makala ele pupulo ngo fali o le aku malonga siri ese kong fa ku sa fa penga kong femelo mal ko inga le makeo mai alo fa ku ko inga fa mo le kaso so pe mai kau ka ko fo ele ma fa inga o pa ia se ilonga wo si ikia le o ke ro se ilonga si ikia le kali si le ko pe ko fio me yesu o ko ma fa ile ka ko ye pa ia o nga foi la lo ma ko ka ko marisi me o le va ku lo sunga o se ko kala me fa ko vo ile o le fa kanga o ile tu te mi awa e fa pe wa e o ki tu lo fa fonga la tu o le wa va ku ke mi le nga pe vo ile le o ngo se po kala me fa ko le tu o le fa kanga o e se fa mata o ile fa maungo me ko ngora fionga le tu ai le fa pe a me wa e o ki wa e sao le langin nga ka mi wang fa pe wa maliu e sao langia o mo ki ngwa ke la kala ka ya le ia o ko foi mai lo ia la kala ka yo le ruonga ele ai lo i yo fa fo misa mo va pe ki o e nga ke le langin nga la ko le fi mi ngel wa ki ngo fo le lang o fa ku ya ele se me fa pe nga ku o la sa kala ti e lima no fa upes fu mo le iva o nanga ele fa ma lo le ko mo la ko kofi ai o kire nga fa kanga ile ko lo nga ngo ki fa fika ile ko ngo fa kanga wa o ke alu ilonga ma lo ilonga ola fa va ile ko nga o langa ko
whakang ere kua ke maka ingi mea. Ma koe fo i melo mal ko inga lea, wau kari kong wā, lai fo i sao ko inga lea, sisi kua. Ma mai mal ko inga lea, ai fai mai lo mal ko inga lea. O ngai e ngā ruenga lea kua ngā ke whai i le langi. Whai aku sa mo le langi e le si kakang fongofu. O ngore kele ngā kere siang ore wai e makaka whaolainga ngā whaolainga wakari Yesu, sa urongo fongofu e le whai ngā ruenga. O le langi e ngā lurue kaka. Eo e angiru. Eo e angiru ngā lurue. Ia fa feranga ere ngā rua angelo langi. Pemelo mo ko inga le ngā ruenga le kua ngā ke whai ere langi. E vore ngā ruenga e se whai ngā ruenga. O whai kua fa fela haugi. Amei. A pemelo mo ko inga le Perry Smith iau. E ka kai mua iau. Pawalo lang kala u melo mo kua wat. Wau mele kua alau kilo laro kaka lea. O kemi ngā koe Usa lewa ku ngā oi. Lewa ku ngā wa. Waru Perry Smith. Waru Perry Smith. Alau kalang whai mai. E ka kai mua iau. O kula ia o ku kilo ilang sa vali wan. Ala ku imo ko kilo iluma po ai lai mo ya. E ulo inga ilo mat pupula, o pupula lengo vai ngo fari. O pupula funga kakare u mere kuo. E umi kala fe ngai le. E umi le la wa o kaka, le la ulu o kaka. E umat pa kuo e le ia ses kaka sa mo fe pe o la ko kingong e le ses kaka ngo mafo fawi e kakare u mere kuo. Kas nga ka wa la vai ile umer pa kuo mar pupula le per prongo fari Yesu lo. Lai umer kuo la sa vat. Ah. O como fai la e fa kilo mai Yesu ya. Ila uvala o vaku. Yesu fa mol ya. O ele. O lo kilo ko worship center. La como vai venga fa fasanga mai Yesu. Ah. O ele ngo fa ngau solo ah. Lo o sa. Alai umer kuo la. La kua Yesu ai ulo inga lo mare Golden Gates fe ko au lo erengi excuse me erengi pui ngale ka fi ko ngale fe ko a el wa ko Yesu wa makala fo ngai e makala fo fe ko on me nga fo ngel wa ko Yesu wa makala fe ko malama mai e el wa ko Yesu sa vali fa fo kulo o ke men ko Yesu awo uma fa for kingo ko Paulo longa el vai ngorong kingo lai ko mo fe ko al vai nga ko le long kingo lo fa for fe ko le ko ke o vai nga ko le long ka au nga vale mo nga vai le e ko kong o kire lo se fa ringa o kire lo se fa ringa le e uma me lo Yesu a foi nga le o kire lo fa ali me Yesu al me la ku Paul me lo fa kai wo wala ngonga me Yesu fa fe kai Yesu wala ngonga me lo wala au nga lo ku o ku lo fo da kusa mola ko kingonga ya lau mai buanga ngi fi ko pawala le or kau au mana vai Yesu le ko e fe ko a fi o mai lo ko i lakka le fi o mai usole o le winga nga falinga le fali o le wa laka kusa o le sawa Yesu o saule siku le siku longa o le longa pa ia i fafo o le malfai ko e ka o mai nga wa ko o seanga saulo Yesu ai lo e au e fakuai me Yesu ngai kele ka kai fango pe o ngolele yo o makaka salamu ai lo e au fakuai me Yesu ngai manga Yesu fa ola inga uma fa ola inga sa mo kele ngai se lo ngai fa ola inga sa mo fa kwa fio mai lo Yesu ile fikale ilo lo ye ka au Yesu kele ngai uma mai lo fa fo uma ko mai fa fo saulo au kele ngai kilo mai lo Yesu ko kile fango ko fo e kuro kulo ko fo ya ko la kula Yesu ang ele mele ke ku mai ya asau la Yesu mele ke ku ele isau na fa ka lo fa mai ele isau foi fa pe mai malo tali ai sau kamiro mamau foi sau a so foi o sanga ko Yesu ke kilo mai lo inga long fo ringa la ko kingon sa mo ya o fa ko fo ringo Yesu le ngo ba ai lo popula e au le maka kong foi le ku long fa kusa au le ko inga au le ko inga Folinga beauty. Ele ko o le isu e pa lingi. O maka foi o kakai ki vai ki fai maka i pala langi ki vai pe moanga mai vinga le. Ele mfinga fa ku sai maka ia i fa fonga ese ale ko inga la le. Ese ko inga o le. E o i long fo fonga e finga le. O se makua ole la le ma le fa makala inga longa pupu. O long pupula. Malonga matango. O foi que vai ko isso. Esa vale a qual é ko o que ia o nga
o le kala ngol kus pa ele lua fe ka usanga e va ai for amu ia la ka ka ai Yesu ia vai ke au fa kai Yesu fa kai le ko wanga ia fa ka ngai ngal ka o ngale la ko va ai for ngo Yesu o ke ringol ngau ka inga fo ngau riska nga kara e fi va ai for ngo Yesu alo fa aku fa malu sa mo e fa ngai va ai Saulo le Yesu la wo wi mama wangi. ui mama me Yesu wi fo ia uluma ele fa pe mai ya alo fa longo ki o kalinga fe mai o infa ko ki sau ni o le kala ai kere ai ko mi ngoi nga long fofonga ai pa wala le fa le o me o kalinga fe mai o infa ko ki sau ni o kuma o ke i nga bo wofo ki il fe kalinga lo fe kala me Yesu ya o au ngai o le aku o Yesu o le aku ngai o le lang alo fe me poinga fa ko ke e lo fo ya e yo o ya Yesu e lo fia ya o lo ba ko ke lo ko ile wo langa renga ye alu fa Yesu ma fa pe o kere kali no ngor kupo ma le li ori o mulu ko lai ko Yesu o fa si mama o kere o le langi le se pongisa se fa pongisa mas fa pala fa pe ke mo wa au ma sa fa Yesu ai pongisa ko le mero sa fa ke eu pongisa ko ai faki kilo le ko ya o pisia ka ki fanga ia le fal kala pu le krepa ke mire o ye le krepa o muri vai ma le RS8 so le krepa wa kwa mo ko ma le fal ma lo le waki o le library le ma le RS8 faki kilo ya o melok safari o fafo ngi fale fafo i fale ngi Sala le ke maka mai le. le maka o lo ke maka mai le irunga ile lang la ke fa pengi mai i fal kala pu ngi Keringa nga ufai le aku e fa maka o sifal kala pu Amerika e fa maka ongol siri ese ore aku mo ka ki au kire ifai alo fa ali me ya o samo o lungo ngi fal kala pu ele fe wa isuru ke mongi mule asulu mule ke mongi re ok mula nganga re ok o ka e uru mai fa fu le fal kala pu e ma nga va e ma nga le nganga re ok keringa ku kere o ilo ala ku kere o ilo sa mo le ke ma nga va inga nganga re ok ale ka mo fai se wala vunga le E wa mang ko fu o me ia e o me faleanga e lengi me fai e maka o kingo nga vai ale la e wa ala ngam fai nga va ai mai ai la nga lo wanga nga le lang o le ka kero kingo o le fkangi se lu ko wa i kukuila a o lo wanga nga le lang o le la e maka mai le langi me ku kukulola ia ke ngala o lungo le crepa fa pe o fa ka ngoli kilo le crep ai fa pepe ai lungo ile nga ngaloki ke mung a o ngai e ngofo ka ke kong moingu mapaki ma sisiva ai lau ke lo mamala mai meio ele ela ko ele fa pena foi lá ngolunga e o ya o kafa e o kafa po ka ke lo wa lo crepa ile pa o nga sa ngai o ki kilo ile crepa le pa ala ye mani ngo o ki kilo mai ya ka me lo vai le crepa fa so me ka lo vai la o kile lo pa menga le o ingi nga ile waki ya wai le inka ka o mai ngoi ayo ile me kum ka lo inga lo mar ka e fai langa ofu mu langa show lang buang fai sa wa ka fa for crepa for kala pulia ki kilo ko la fai lang kit fong la fa pengi o ilo la fai lang kit fong sa vali mer ka kare ala ki kilo koi il mere ku or sa vali ka kare fa ora mo mole yang anga le o ki lunga ala sa vali ma avi lo kwa kolosi da wala le ia e aluang ai kai le piko kai kan ngat ia la kwa ngo furung kan ngar mo fa ki fong il ka kare ala mo va pengi ngola pepe le nganga le o la o mangi nga fa ki fong ka kare ko fo ilo ele ilo awo ka pungi nga le o kwepa ele ilo ya para men ko fo ir ka kare o kwepa awo uma ai ulo inga lo le o le waki ai mi milo ko lo mar pasi ilo o ki kilo ko ilalo o pasi mo le fali au kire ilo po fela le fi on e fi al ir pasi e mo fale al waki mi milo ko le waki ke mi le ku nga vale ka ko el wako le el pasi dia e ki kilo ko pasi dia me or ke mo ngire ko o le langa ngore oki me ke mo ngire ko pasi dia o le alfu el pasi dia o ma ko isawa e fe kau ele o kau le la o la asira wala ai so o el pasi dia mali oki kau le ala esa pale Yesu yo luma ale makama ke ki fanga
Se lo ke maka pea se ki fanga lo ke maka. Uso le ua fa emo mo le kua menga kuku. Oi fa emo le kua o le ke kakare. Ai se fa sanga mai fo ila o le wa o mo o manga o ke kakare mo lo. O le ko ki kilo ko sa vali le ilungo aulo. Fa ko ke sa vali aulo pengi. O le maka o le ka o le langi o le peo fa pa la. Peo funga le penina. Usala le lawa so a alesa vali su se fa pe mai fo Yesu fa sanga mi fa mai o kaka. Ai fa longo le leo fe mai o kaka la ke siang. Au longo langa la ye ai e ngo pia ma ka fa kala. Ke ilo mo ma fa lo fa mai sa o Yesu ya. Ilo o langa renga ye. Wo fia kangi mau o fia kangi fa ko le langi sa mo ele mo ngi do mak. Yang mo mulu ala ye Yesu ma poang si va venga e fa Yesu ya u. E fa maka ya u e lo sa mo ele umis ke me Yesu e fa maka ya u ngai e lo fia fo Yesu lo o langa ngai ol me mo le fa le Yesu ya u sa mo ele fa fonga ngi kula la fia sa vali Yesu ku o ku lo fo ke me ku Yesu o ku fa pe o fa alinga fo ile la se fo me le la fa ile ele lo po fenga me Yesu le globe la lang mo o mai a fa fangua le fa fang kango Yesu wasu me fa pilonga limo ele lo po fenga mai Yesu le me onga la maksa valu kire ai ni me fa pilonga le lang o le fo fongi o me fa ile ku Yesu o ngo yo le ku anga me fa pengi kamilo milo le ile la lang ngi longa au kama kau fe melo ya o ko pa wa lo lang ala fa ku sa mo ya o por kaf ia la por ko mai polo pai le pai le fa kanga polo ko pau wanga la pengal kikil la lang ile sila male ai le aku ma Yesu ala ma ka kia ma sa o afio ngale kala kuspa ia ile o fide ku lo ile o fide ku ia ka ko ilo mare sai sol polo ka kama imea ia mare si me pe ngai sa ngo ile le o ngale ngai sa ngo fa pe e kiri lo po fe menga wale mangkore ke maka le la o le la ku Yesu yo ka fa ngau fa pe ale au Yesu mangkor kala kuspa mai o le lofia ao le ku ngai ka o file la la se vai le ya no vingol bingo ya le ao le ku ru ma fu o le bingo ya ma fu ele me ka ko fu e lo fa o le fa le lo pensin ka mai fiki fa pa la fa ka ye ka ku sa lo pensin ka mai fiki fa pe Yesu ka ko por ka ya o so mai le fa o so mai e pe me o e ile maka o kia kiro ngi me fa Yesu fa maka ya fa fika fa kanga fa maka ngi fe pawala fa me Yesu ko paulo lo langi o va ai lo langi o ki fa ku sai ngal polo kaf ai ko emmo lo ngale wila ngo fa ya ku sa mo pe ole wila emmo ila lo ai tu de sami ngale pa emmo pulo pe nga mo me nga fiki lo va ai o ke i folo lu ngana fo ya fika ngisi ya Yesu ki ngale ma Yesu ko lu ma ko ai ngale fika ngisi awe ye man ma ko oi ongo wala we ngin ma ko ai ngal mere ku boyai uma kwa oi ole fo inga mingolu wanga mai se oli nga eke sa ke yang e wa kusalo wa ko sa wa ro wanga ngaru ko ngro kingo ke iro o inga ye ke fo ngalo kinga ma se ko ro la ya alela wa ke ilo ngalu wange wa lenga ko abelo wanga nga abele lang le ko fa fo imelo wanga nga mauru ko ngro kingo ke ya elo wo ye mo ko kwa o ke fo ngala la we ko ke le ka kare au fe me wo vir ka fa mai u fa ilo kinga ele ya pa kai la ko mas kinga ma malam fe me ko ever covered for ma o wai e fai ngo nga yen me len ku pia o le trip me lo ke trip o ke re lo pa nga ko ever covered for ma ya la o ke me lu ngo fa ku o ki kilo yo vai fa ke re fi ki kilo nga vai o ki kilo ke o limo fa ke re fi ki kilo ngi di o la mo le mauro ki nga ile me len ku pia fa ke re fi ki kilo ngi ma o mo kwa ese ma mauri e ma kwa le fa ku sa inga kingo kingo ngi wa ka o kingo e pala kingo o kingo e ale wo ese me mar kingo fa le lang o sa wo fa ku ro kinga ke le fa kingo le kingo sa wa si dia kingo fa le lang si dia kingo fa le lang e popula ke fi ki kilo e ke o le e ma ko si nge o le kingo fa le lang e o ke me ngi ya la mo solo el mo kwa oye fishing al venga funga ya fa ko le ai ole lo fa ko ngole ko le wa
o ngalanga usau loa kau mai makwa oi o fafikai la ko mamau man ko kwa oi a pe va funga mai o ke wa mo se va ngoi makamaka o kwa oi ngi po kalame a ngai o ai ngau ke foi lungo fa e mongi se oli mongi le lang kele mangau ki vai ko se o ala malingi o loi maka a fa kele mangau ki vai ko e mongi se oli mongi ngau ko fai la ir fa kaunga ngau ko le ko a ko melo uso ke e lo nganga lo o sa lo nganga ku fa kasim lo ki ele seki ngalo ma fa as ko nga I lenga ku pel me dia wo ke mai ke ko fo I mai sa mo fa funga anga wa ke ale ku lai luar ka ya asa ko ave ese lo nganga ile ku wa sfulu fa lima iska mi fa pe mai le koe malu minute le tu lai fitu le fiafi ave o se ori ke koe fo'i mai wo koe sfulu valu mingu ke le sfultas e mkau kia e fai esi koe ave le o le langi I le kaimi alea ele kasukas ai koe mai ke ale lu ke ale lu ka ya kasi sululua kasi lu inge kai kolu kula kai kolu kulanga ave o se ori kolu kulanga ave o lang kwa e o fo ile ko le ai ava pe de se manga mos ka le kolu kula ava pe de ka se fa kus ka kolu kula yo si le nga ave se fa de isa ku o chi ku ro fa fonga sa mo wo wo ase fe se kala ola nga yo ingalo kinga mua lava wale ksa ngo mai ele ibilia le falmai e uia o leve vesi mari vanga vini falmai ai esa kinga fa ola inga fa ko le tu ka ko le ri o le alanga reaction o le alanga nga yo inga sa fa tim dia kai maire fisiri ole on ngal benga ngau ko a mai ko seki lilo ma fa ko fa makala me lo kinga me ku pe ole ile fo I fa po pe ngo kwa ile falka esi kuro ko fo ka ko fa makala ngal falka ile len ku po ile me ngi ya la ka ki elo ki ka kere ki ngo ngo kwa fa ka ele a mai solo fa ile ofu ka purpuru le ye ar king kang nga mai la ia fe me ngai nga sau fe ku ule nga ngole o kere ilo nge me ai lo ya ule nga ngole o kire nga mu si so ile sai mo ka pa nga pe ole nga fe me ia isi o kinga nga fe ku yo karinga ele fe ku o funga le songa le o kere ai nga sau ku ulo nga funga ilo karinga ma fe ku o le nga ngi le manganga isi faila nga isi makangi le akua fe me nga ia va ia o me o fo ringa ala fau si kulolo va e mu pe se senga vanga le pe vai ma asa le mu vanga le ai o vale asa pe nga wal me nga ia va ai fo ringa ma le maloi maka al ke minga le fa kinga inga se o minga le fa ka ngai se o ia wo ke minga le lunga wo fo me nga mi se o me o manga fe ku o le o fa fe kai nga meski nga malam o mo fe ku ure nga ngole awalo ngo winga anga fa pe de mam na maru kinga o pe ke iange o le ke ia se me fa penga penga o ke imela wo malulu winga ia e longa fo ko ke ime se me fa penga ia pe va peski nga winga le ele kari kongu I fa ora kanga Yesu ma nga va ve ai ke o fe me nga vir ka fa ma ngaru si ko ro vir ka fai makoro makole makingo fa kasi ise fiso soangi kakalo ma efe me nga vir le makole fa I ka fa l'ambulance ai fe lo kinga le ai kai lo kinga mala fe me la ele ai o ele le trip o kire lo ka nga me o le ka nga so le winga o ka nga pe ka wai se ka nga voi o wa ape oi so la fa pe nga yo o la po la ave lo wanga nga le lang ye fa maka le lang ya fe me la trip yang ngang ken so la ka vale nga ai ke ko ke I fulunga disi kami la intercede kire lo po ye me la ia la ka kalo ma ku nga ku lu mo le ia ia ke me wo ko fo I melo nganga me le langi ku fa kasi mo lo kingo le fkang si ia lo kinga mangi mau ba ngai kwa ke me fe me nga ile le funga mo ku le ambulance me nga vili fo ia o fa kai da ku ngos kinga o kinga aki o fingi me kinga fa kai ia ide ya wa lo ngawinga ang fa pe le ku kuila lo kamal nga kai mi fai fi ngong e fa pe e mai au fa mai au ai bo
wa uma o kala lo kinga ya ul pole o la sokolo au ko so la visu mar ko o le po ki ro ke ringa fa pe ngi wa lo wa ai ringi so o fe ave pusa ia mai ko ya mangu fa pengela ke o se ya la se o ia wa la o nga au ke fa fe kai le lo fu ngore akua e lo ya o le lo fu ngore akua le ngale ko mai ya uma fa kasi male ka kalo se o kinga e lo o meang e luanga ko au mai ya o me se o ka kia le meren kupu e lo ya o le va o mo ko i va venga ia nga ke ia ngelola ia le wa I ke mila le wa le sa ngomai asko ngai asosa wo wa mam na mar ke mingo yo ia fa kai o le wa ke I mengi le aso mako fai le mako malo longa le usang mako moela fai mako malo longa la akari kolua mako ko fiala le ile lima va veao ele ise kinga lo ma fa o le fa fai mako saka ele o ako ko nga se ale mele wa ia ku se le la lo langi le ia I vo le pe ke o ka ko ngure ko fo I malala awo safari fo bo le fi safari o safari ku me pat pala o le langi ke o le langi rango ye ele se me pala ki safari o la kwa fai mako saka ila sare po vela so sa fi saka onga fo o le mele ku pia o le fai saka ko mel mo ko lok ole la fa fonga lang pa ia ole aso mua le fa ko lok po se kai au fa ko a ko isa sa lok ai a lok fo a lok kai au misi la fiaf ai a misi kai au lok la fiaf ai sia sa ma le la sa ke le ya vo lok ke o nga el o nga ai pa la sa o ese ko ngau ole me nga me le ko ya u ilo o le nga merang pa ia u ke mi nga mai ia u confess wa sala o lo fa sa mo ko ki nga le sila le ko nga sala ilo me le ko nga sala ala manga ole ko confess polar ko nga sala mo ka maka u nga sala fe me fa ma o ngi le ko fa ma o me wela nga ko le ko ya ngo manga o a ko le la sa o fa ko ese le ko ia le lo ku ngi lu la fi mal ka o fa ko ese ko su ko kaya mo ko loku fai mal vi inga piong ma sangi le ka po inga au kile ma sangi nga walu au ki lo au kile fia fai al kaya le wa ise kaya le wala kwa aku kukuri a vivi wo vivi e mo vivi a kile fa ko ngo wa vi inga fo le ko ngo ise mero le ko le ko ngi kaka ko akuri lalo o kangi fai vi inga o keminga le selen wo ye ko kongu le mamalu le ko ke pe me se ke popular ka o la sa ki le fo lunga ka lo ai le angelu ngo fo o si pikar il fa sal pure la ale fa sang ale ko kongu ke mir sang nginga kongu le ole lo ko sang nginga ke le ka ya popular fo la fa vi inga ngola ko kuri mo o ku fo ngo popular o kele lo pe en fe me se ke popular fo la o ele angelu le ngo fo ele si pikar le afima le peru ale angelu lo kele vai le lang kele vai le angelu le lang le angelu ale angelu ngi kingo le lei okay mo ko ale kingo le lei e fai maso ko popular fo le angelu ngi le pelu ma le afila eu ilungo si pika o kangi ama ongo mawole la vongo makala ngoi mal mako makfifi au sungi au sa fe me ole le angelu ngi ole angelu ka wole aku lango kele ai le lang le angelu le al wakurdi inga fa ngole aku e angelu e asa kang e fa angelu sa kang e fa la vela fe me ole angelu le ngoi fa sa o ngai nga ke fa la ngake fe le ka wole bangi mo ia al wakurdi inga le ia la angelu mo pai e fa sa ka yao ile vi inga fai male o ke mel vala au lo ile asal ka ya o walu o piko lo mel vala au fo ngale ke manga o ke fa ko ese ile ko la o ku vala au fa o mangiki o vai o mela o fa o inga la sa o mangiki o vai o malulu inga fa pere o fa fikai o pa e mela pa ia o la o fa lo ngale fa fikai pa o fa lo o mai o kuri ile malulu inga man mangiki pa pe lo ma pa fi kai da ko wa pa i miranga pa ise pa i fo
o falongo mea Kai milo le vala au ole kukula ka ka. le kuku le kuku maka ka fala au kalia mo le puma e po failesa ala o falongo inga o mangiki o malulu winga e sel mangiki e sel malulu winga le falongo e nga bo o mele me o me lo o vai se kulo se la fa fa Le langonga le kena mo. o popula lo ngo o lo la no mo le lo malemu bo o me lo o ke kilo kuma o le gimpalau vo le E se kala male. la cafe me le vai e cafe me le vai na lo mea e sa wa mo me pule la o le vai wo o me i lo huku se kulo o le mafainga o ku wa wi mo le vai o le mea o fa lo winga ngai e ha mo o vai ma le o au le vai O kuso le malu la le ole. O le ko fa sa o kere ro ingis kanga ka penga ai ale mere wo vai la sa ale sko ngai ran ku pole me ya ale sale o ku fa awa ki kilo le vai cafe me pure la al wa malu fo mal fi ko fa sa Amen. au kere fia kere yang ngai ya o nga fo lo bo fia ka ele malu le vai e me lo kinga el ki minga ka kala me le vai me fa ku malu le vai fa ko o me ka ele vai e ko le mangingo pe wa ini pai fu ngore o la kala nga fa ku kinga fe me lo kinga pe wa kumu ku ai o le vai ra pa ia la ki la kula kafe ma ko wo le fale mo ko fa manguia la ko i ese ko inga fa lo ngoma o kiri fa lo ngowinga le fa lo ngoma mo ma le kemi ngo ile la langi i fa lo ngoma le we kemi Amen. ia o la so le fia finga la sa ma ko mal sa nginga fai sa nginga o kul vala au o ko ki lo foi la ngelu le kasi a ngelu le kasi ilu mal falsa ia uma le kom fai sa mo fa pu o ko kai mi ngia fia umo ma vai kula sa aso nga fua o verso nga pongi makalo le kalesia o verso mo masi o verso nga pong ko ngale nga pongi o me nga ia o kere masa nga pongi o verso le nga pongi ko le lima e o le lima Me le ngong spia e o ko fanga ma ko mai lo wifi fun kakalo fanga le o mai lo fun kakalo ngo fu e ama ka fiku fun kakalo ai ma ke o fu kwa ke ale ola ko ngo foi fa me ka yo karinga le nganga o le ko yo karinga mai o fero vi tu i meia o fero vi o sa vale ko conversa e linkanka le e live ia ngai ki ngai ko kongo ma e lia makawa ama ka fiku fa kwa ke ale alo fe me ka o fero vi ola ko kuli lu ma o kangi ro vi ile ko o kangi mo vi ile ko kire lo ke minga ma ka sa nginga kire lo ke minga ma ka fun ka kalo i la so mo fu la wo ku la ko kuli mo kangi va ku vingo le ko ai mo fo ali lo le ko sala wo bo o lo le o fo il fa ali ngale ku sala wo bo o kire bo le ko mama o lo ala wo bo sa la wo ko kuli mo kangi le ko vi ia lo fe me va ku vi ai fe me mal ka ya ka kala lo le leo la sa ya me ka kala lo me la fe mai o fe ku le ko le leo le fa o kile ma sangi le kalesia o ke fo fa fenga ka kala lo ku le kala siefo fe mai nga e fa se mu o le mere le fa lo ko ringa menga e fa se mu nga ke ya le wo e o kile il mala mala mengi kala ai ke o fa wo uma fe mai usala wo nga mai fi au fa pe kang ya o kile lo o fa finga ngai o ka fa o fa le ko le siko ingal ma ko e kala si o e sipsenza wa hitela ang po ia nga uma fa ko fi au hit mai kiringa ngai mses fa finga i fa ko o fa ko ngai le ia bi le tu ngo fa ngai ngo e va ko fi au ale mo mo ko ma fa unga fa winga fa finga ne kiringa ngai mses si e hit era po ia pa ka vale foi ngale ko i o vi ngale foi le ko o la fe mi le ko e va ko vi inga me mar fi au o ma ali le alofa o le kalanga nga me le ko fa mi lo kinga ya o fe mi ngai fe mi ma ali le alofa perfect kanga nga me le e la nga ngore ko ya o perfect ka le kale si o ma ali le alofa ia ma baila so fu anga pongina so lua lima o mai le e ngare ori ro ko le iso ni so ka fia ai pe ko i ku o le ko ori ro ko aso lua e la un lo le ma ko fi au le ya o sa sare demonstrate le ma la o le nga pa ia ai si i mai ma kusi o perfect ka ngalu
va venga o kakanga ngalu mare fa ko ia era pa ule baile ko o kere ile mala mala mengi me o kere ele ma senga se fa kus pa ia la va vonga sa mo o kakanga e sia sa fa fa kus pa ia alfa mam la manga o sa sere fia fila o kakanga pa ule fa ko ile vai wale ilo ele nga ia nga ko o manga ale avel ko ale pa ui kang ko ka ko le ko nga me fasila au ko ngi vai al wi for fa ko e o pe e ngole o fasila au e ofo le kingo ale o va venga o le nganga o va venga o le ku on fe ka ko le ku o sala o le fi au o le pole o demonstrate le man o le nganga pa ia o le si mau ngasi i mai o le ka ko pe ke ve le ka ko pe ke ru nga mai el waku o tanga kai mo ko le ka le e malo o ke mongi foi anga uru fiesca kai e ko de ke ile malo se le nganga pa ia ile nga mana nga mai vele o solo le fa nga e paulo fa malo lo ai ma a femina io sa nga va ko le ko fa o ngan fo ia plastic le fo pa onga ku ure le ko ya o se kofo kelle ya o nga kofo lo la le ko pole la so lo o fa ya ku le ku a ele a ure va ai se afi fola a ure va ai se afi fola o kire ale ka la i o kire ale ka se o nga ve ya o le mele ko ele ku ya o kire ale ka le maka mo fiolo lang o kire ale ka se o kire ale fai o so nga vai se o pe ai le fa popula o se fo e mu o kofu fonga o fa ku le ku ai ka kalo lo sa se le afi a winga mele afi e lo ya o le ilo ma ka kale sia kiringa ka ilo penga ilo isi a popula i folo a fe me se ki popula o le mo li ki o ka mo li le conference ma ko ke mingi ku kuila e fa penga le mo li ki o ka e man me ai ngai on ko kong le miru o le lau kusar pure la ale i a sa was i fi au ku le lau i ai luma ku lu fo sa ku lu fo fa ya ku le langa la on lau ai mo lu ku e pe pure la i ole molinga e po kongo lu mole lango mala le lu mole lau ele yo on fo ai o ki kilo mai po ku le lo ya fi fa pesa mo lo mena ngo vai alu wa ku le lo ya fi fa pe i lu ma i ngo fo le i sa wale afi pale le ulo lau pisi lo mo lu fo o kile lo pa mengale mo le lau ai ke wo fam kala ko mo fi al mena ngo vai po le fe mai anka ko vole mul e mul lau mu ai mu fo le o ko e kaulo ma fo la o kala ni ki kilo mo se mu ele fa mo kia pa penga o mo fo le o fa po le ko ngo ko ke le ko skof ya o kofo ko i po le asi ke le o le mana lo ngang pa i wale o fe me demonstrate le man e o ki kilo lo mo fo le mu o lo fa kusa le ile afio le ngang pa i ese mai le afio le ngang pa i ma la afio se o le afio ngang pa i e lo ya o la fa kusa o le kafunga e vonga le e susunga pe se va o mga moa mi susungu e le asu lu li vonga le penga lu ngar pa penga e va ngi yau ye pe enga fa penga o mala fira pa ia e ngalu vonga le e ngalu ai le ululi la le afi vonga le ele ro fa mo kala ai ngalu ngat o va ai ko fole le mo o fa ko ki nga ko ya asa ke le mo fo lo ki kilo fa ku fa ngang fo wasa o ko i inga le kalesia ma ngofo i nga ma ko ulu ki kilo ko ulu ko i inga ya ai se sao i nga afi fo nga le ka o ki o mero fa po le ko ulu ko i inga loko ko se sao i nga afi o manga o ko mo ingi fa ku le ko fa fe kai o le ko fa ma ongi o le ko fa i va venga o la ka le fa i le ko e o fa lo inga lo ai fa nga lo sunga ya o sa sale mo fo e fiku mo fo fa nga o sa o ngo ko kele ka le si ai ngar ka sing fo le fa nga pe me lo sa men fo e fiku la fa nga demonstrate le mana la po yo o fa ku lo i le ko o ko fi sini ngia fo le ko a o le va ai ve se afing fo ngi fiku e le ya yo ke le ya lo fa lo fa nga al wi fo ngo pipi ya ngo ko ku o fo ya ko fo le ka si ko so solo lo mare mu fo ngi ele fa mo kia o ako kakama alo ai ngfongi e fiku e kukuma i e ko formo mar ku ngala me po e pese mori ngau e se mori ngau
pisi kunga ele sulu ele sulu oni pekare kile kai fa pe nga ai ese aulola aulo kunga la me ko fu kunga la me pa mang fongi fiku wala wo fikung fo a ku ala ngo fo ya fikung fo ye kunga la me pa fiku pusa i ko male afi o le afi ngalu aga kuma maka ya ka ngale ile vai nga vai ile sami nga vai lo mo se pe alfa pele vai le sami nga fa pe ngale alu ko le afi ma pe ngalu ngalu o lo inga lo la ka ko fo ringo Yesu o le me la o lo o fo ringo Yesu ngo vai le lang ai ko le afi yon fo ringo o fa pa o i fo ila lo yo ku li vai kang ni lo le ko fa ku le ku eli la le ku eli la wa o le la wa lo la le o lo inga o e fa ma o le o e fa pu la o e ko fo ngo ko fo ya o le o e fa pu la ngo fi si ngia o le o e kali o una le ko inga ko o le ko fa nga lo la ko ki ngo sa mo o lo ko inga ko ile ko o ke le inga fo ye ke le bus fe o le ko e nga mo ko pulang kala vo e ko inga ko e fa nga o ka ulanga e ola e pa ie mali e ke le se fe au se nga luenga le ko lo manga o via mo ko la vo fa nga amen o se sa u se me fa ye ko ya ile vai asole ku por meria yang fa wo me ala ile yang pawang usang hale ko fa nga inga mai le ko o le memu mulia nga o le afi nga fa popula ile ko maka fa le nga o nga le ko fa nga inga lo ile ko maka fa le nga o fa nga mai lo ile ko karinga e fika lai me i se ase me finga lo ma fa ia la yo mo ko devotion mal ma ko inga ka ya inga wo manga verso nga pom devotion e feme tu i me lo i fa ma mu yanga ila sa mai o kere o ngola o fa alinga o me nga me ile ko i mo ko devotion me a ka ma ko inga o la ko kingonga ngai me fa popula ile ko praise God i ngo sisi ese e mo ka o kia kilo le ko ia le fa maloa ia ke ole a tali fu polo sole tu sai fo imale tau tinonga matango fi sa moa o ke kal kongo ai au fa ye ne tau tinonga e te lo lo ngalu e tu le nga ole tu te lo fo ye I feel in this room le mamalo le tu o lo ye le nga le ole tu a me se fo le fa unga le au fa penao na fa ye nei tau tinonga le fo yo fa fonga mai le nga ole tu o lo o a mai le tu o lo ye se tene tala vo o le o lo fa va ye o le tu amen o le o lo e fa penao na e polonga i me tau le faitanga amen ale mai le nga ole tu e tau atu ya te oi a ele salamo o lo fa kali mai se oli o lo ye se nganga le anga o le nganga o le abi o le anga o ngai fa tau nga ina lo soifua a o sta mai te tala vo la le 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 fo lo o la o ina a lo mai le nganga o le tu e ta watu ya te o e mana o mia lo fa ma wala lo ile o ngai mana o le tu e fa o nga lo soifua o le ipu ma le va o tala mai tala le upule mai le ngango le tu eta watu ya toe o le otoi umilias wa lata le taimi mai le tu eta watu ya toe you need to live a holy life you need to turn from your wicked ways langa lo fale tu ya toe you were created in his holy image in order for you to fulfill the call of God in your life. And you need to repent. Turn from your wicked ways. Thus says the Lord. O feta lai mai ile atua. Alu ese mai o wala leanga. Langa mana o le atua e whao ngalu soifua. O le fo iro whailoa mai le atua se tama salopo se meo le fasu fitua ngai le limas fulu tau sanga o lo soifua. E le o stangata tino le leitele. O leo e whaamatamata o le angango le tui e te oe e tele tino le tele. E le i lewa tele ona e malosi mai se mai e le sa e mai ai. A le mai e le angango le tui e ta watu i ate oe. E to e fo i atu le mai na pe a whai e le moni na e sala mo i lumo le ringa.
E a afia o i le ola i le tūlanga i le ola mio leanga. O lo o afia lo o langa i le o langa mio leanga. E o a tu lo ama le whaafonga le atu. E o a i lau whanau tene na whanau wina i lo manama. O lo o afia i lo tangata. A wha maile atu e ta watu ia te oe. You have a chance. You have a chance. O lo o iai lo wawanoa. E mana o le atu e ta watu ia te oe. O le purpose leanga create ai o le atua ina ia e ola mio leanga. Na create o le atua ina ia e ola i se o langa whapa ina. Ma ia e tapua ima ia e ola matau i le atua. O lo whailoa mai le atua se tina matua uru sinatu lou. E oe stangata tino le lei. O le whailoa mai le atua o oe o le tina o lo e whaia ni ngaluenga whatau la itu. Amen. O oe tele na watu iai ia tamaitai e whape naona e whaia iei se fofo e whapa uai maitanga. A o oe o le witchcraft, o le fofo whatau la itu. Maile atua e ta watu ia te oe, you need to stop it in the name of Jesus. Put a stop on that in the name of Jesus. Save yourself. Ia o na ola o lo tangata. God really loves you. God really loves you. E alofa le atua ia te oe, o le tala le atua lea tala noa mai, ina ia ta watu e te oe le tina lea, o le au whai o tausanga, e ono sful maltolo o tausanga. E ono sful maltolo o tausanga. E te le mamau e se maltaulanga o lo e no fai, a whai mai le atua ta watu ia te oe, o lo e whaia se fofo e whapa ua i maitanga, mai le atua o te ino le angasala na e te whaia. A mai le atua, e alofa le atua ia te oe. Turn away from that wicked ways. E le fia iai le atua. Sa moa le tautinonga peona, tautino le sunga ia eli. E peona o whai atu kore teimi tato pukalame mua. E le o se tala whawhangongo. Langa o le tala le tuspa ia e moni se oli e moni le langi. Ma le ola e whawau. A waina manatu o le fiafi neu whatanga i le atua e tautino eli. Mo oe le sa moa nai te whafonga mai. O nai te whaua malo. E te whauli uli tō alo whina ngalo e te le mana o e te whamaua lalo. Wa uma fo i toa i ngā la unga tonu nai te whafonga mai whaalongo le telo la unga e pe e te ula iai. A lelo whai ati au e te le ula i se ori. E ke le ula langa. A whai wa ave iai le wai whafonga. Tolu tu la o i se ori ngā le whakaunga. Le ki ofa matu spa ia tu se le teimi ngā oki e le mau ofa me ngā oki a ave sa o i se ori whaati ngā ina. E le whapenga baku mapu se singo fuanga se i fiangi kulafa kwa ave se ori no. Straightforward. Nga makua straight aru sa o se ori. Ai sea. Langa wa umang kusiel kuspaia. O le otil tangata mi o le anga e le fia ia ile atua. E sa o se ori. I've seen. O le arkat. E le siskari. Maltala Yesu o ia o le ala o pumoni maleo. A tonu foi le te whaafonga mai wai whaolaina. Ai ese al koe ngaulanga, wai le wai whaafonga mai. E o orka ngaka whaolainga wa talia ke riso, e anu e mori mau mo ke riso, e anu e ka lai, whape ngau ngaru, e la unga i upo le atua, ale e ma whai ngaru se ori pe a whai ngau ngā la unga ma ka lai, e ese le o langa lai o lai. Langa o le atua whai markus pa ia, be holy, for God is holy. Pa ia oe pa ia, awa e pa ia le na wala wina i tato. Nge fiafi sa mo, o lou a fiafi nge. O lou kaimi nge. Nevo wai whafonga whapeo oe whai mo oe le crepa, whai mo oe le RSA, whai mo oe si wharakalapu e le o ka ua. A le wai whafonga o le mori mau inga ua whaapupula e le akua e li mai le langi le kaimi nga whaakanga e le atuolonga nganga e asesi le langi, nga whaava ai mai whaava ai lunga o wharakalapu e fia i kupula. Fia i kangaka. Tangata e fia le ava malosi, fia le maruanga, fia le kapaa, fia le mulilua, fia le whaikanga. Ale wai whai mai o lungo so se wharakalapu, e whaapepepepe i le nganga o le oki. Mo meo a nganga le anga o ke mongi. Ako ngai ke aka. Ako ngai ke pe whape oi, ki o kou meanga whai mai lela o whai kia oi. Ula iai, aka iai, a amu iai, a iai le aso, e ke o iai. E le koe mwhainga e koe aru ese mai. Nā marikala kuspa ia. E le ise awa ngoa, e le ise mawhau, e le ise poko i kunga mau. O le kau ke anga ia kui.
Kau ke o ro kunga mau sorry. And there is no way to repent in the tomb, in the grave. E lema whainka koko sala mo kongur kunga mau. This is your only chance. Au e mauar soifua, au e mauar mana waola mai lea tua. Whaisau whiwhiringa ola. Whaisau whiwhiringa poko. Whaisau whiwhiringa tāua. Ka lia ke wiso. Sala mo mai awanga sala. Kako ese mai ala lea. E a kungu inga ke whafonga mai. Langa lea mai lea tua. E se kamai kei kala mo e ke pese se au whai pese. A o e ke pese au whai pese la au whai pese loku whaola inga. You are a song leader. O oe le kangaka e ke ka ia pese. O oe, but you're living a, you know, o koe ngā o langa compromise. E ke le makua mau kūle le. O le kaimi wai whawhoringa. O le kaimi wai serious ireri. Ai mai lea tua be real. Be real. Whai mai e le ulangia lea tua. O le melu lua le kangaka, sere sere ia. A e lului me pala. Ke sere sere le afi. Ai e lului la le anganga. Mai ke sere sere le ola e whapau. So ngefia. Ia eri. Ngā lewa ngolea. Si ngā mingu kia. Ngā ngā e koe sau ngō kasia. Lea lava se me oku e lea tu e lo loko ki wha malo sea ki re ngata i tuplang tala mou. Pa ia fwoi o sa moi nei tamam tina matua. Pa ia fwoi lau whai ngā luenga. Ia o lea ua e whafonga. Ia sau noa ia le sunga ia eri. Ia mai a lea whailo tātou talo mo wha mai ne tātou pōkala me ne fiafi. Te hu toi maua sa no ni tura fiafi. Au te fia wha malo sea te o sa moa nei tu la. Ona e re take are sa tani mana te mono le tuplang tala vau. E renga tuplang tala vau la a mori tangata wa ai. O le winga tangata wa ai o tai o ni kale isia. Be no fai atu no ai fai au se o. O no fisiri ngia le ai se. Ai se a mo ai ni fai au se o. O la ko ke la unga le upore aku. E ro e o ele se au le ngupia. Ele se au la ula. Ele se au le ka winga me among. Afa ilo ele ko ya o le sifa e linga kele Amerika. O le afi se sao i Amerika. Ele se sao se afi gaming Amerika. O le wing o le afi dia. O le gay marriage. O le ngari kama maru ngari i fafingi. O le fai ilo ele ngang le atua o makua i mua Amerika le afi dia. Ele manga o le atua e mai sa mua. O ngai o le fa vai le atua, ele fa vai sa mua le atua. Au kanga ka va ai, a fa pe o yengi ko inga kanga ka fa pe la e kale sia fe au. O ave ere pumong. Enga le lua ka kanga fai ele atua e lon fa atusa. Wa nga le kanga e mat fa fingi. O ke au ngangya ko mo lo ko mo lalo o ke a lu fa le nganga. Ai fasi si le lo fo Yesu ya o mo lo nganga. O nga le fai se o li mo ka ko. A fai se o li mo sa kangi manga va e manga au. O le langi la u lo ma la va ai o le langi nga fai mo sa mo. O le langi nga fai mo ka ko. Ai aka ko fai la i ko nga waka ko i lo e ka o le mea mongi o ngola i mea ngi fa pengi o gay marriage fa pengi mo nga le ka fia ngai. Ai kere ka winga le mea mongi. Le wo fai aku o oiles kanga ka fi au oiles fi au ke alu se o ele manga oile aku manga ole aku e ka ole mea mongi manga ole aku ki ka la ile upu mongi or ko spa ia e no opinions ele fai ngi ma fa fonga asa ngoa ma fe kala ko spa ia o ka ko warenga ele ko e fai e se bisu ia inga ongore kelo ngi vai ke mi wo fa se onga ya ka mai for ki a pole fa se le upole atu ole anganga ngar fa se o e mala mal tu spa ia awa ele anganga we kama fai liu inga ia kongo yo manga ai longi manga ku nganga va ko ele aku nganga va ko ele aku ya o ke la unga le mea mongi kuspa ia ele o se kusinga ku ngofo a fai onga fa o Sofia kanga kangi ele anganga pa ia ola fa ma lu si foi le mas ko sa ko pumuli sa fo kuanga sa moa onga ya lufa kere ia le aku ia sa moa onga suafa Yesu o fai ngi testimony o ke alo fe ia onga suafa fo Yesu o ke fau ku a koi ma
sosoagi aku ai e legi afiafi ia taira ia leli sa mo au e whaafonga ma le fiafi ia o loua wanoa nei o loua wangoa nei au ai ke ku ua le wangoa ia nge fiafi le la falita a e finga ngalo ma e la ngonga inga o loua fiafi nge e ke mga o e whaola inga i lua fa te tai upul te talo le la fai o le talo i te talia ina i le whaota talo le salamo talo le whaamawa lalo i le atu fa te tai mai upul te talo nei le atua lo utama wa o whaalongo a mali toto ai le nei fiafi e le to iai fo iso u alofanga a wawa o matua manino yatea a o le maua le langi ma le ola e whaamawa mauti noa lava e whai moa au se oli a e tele i whaia se oli moa na e whaia le langi moa pa ngā lea lea tua e leanga vaalo tangata mo le langi ona o au o le tangata ngasala tumu au i le ambi o le anga wha maualunga le ala lea wa o sawa ya te oe a wawa na o lou lava toto ke risu e mawhai ai o na mamalo nei tangata wha mangalo mai ya te wha mamai a uambi o le anga umalama a wau ta tala ina lo uloto fa pe atu ya te oe ke risu a fio mai ai lo uloto o te talia oe le nei a fiafi a vea oe mali ma faola i lo nei o la tai tai ya te au i lo wanganga pa ia sau ya te au i lo lava toto ma ye fatumu ya te au i lo lava mana fa Yesu i lau faolatanga faafetai mo le ola e faavavao ona o Yesu amen le aliel wa o tatalo faamanuia i so se samo o ai se tamā o ai se tina o ai se uso o ai se tuofine le aliie po se fanau na muli le nei tatalo ma lona loto ato le atua ka le lei o fea lava se vai panoa se tafa o Samoa o whaafofonga mai a ma mai mua mai e nei por kalami ia e whaamanuia mai anga le lei talo ia te oe le atua whaamanuia lo watali ia e le ie o lau por kalame na whaatanga i o ia e mata mata i se ori o lau por kalame na whaatanga i o ia e mata mata i le langi leo o ia whaia moli mau leo o ia moli mau le mea moni na ia wa ai ai e saoa e moni se oli e moni le langi ma le ola e whaamau ia anga le lei whaatumu ina pele mana lo wanganga pa ia sau le toto ke risu talo whaamanuia i son to lua ma le whana whaamanuia i ona mātua le li e o le ala wala au whaatau nuu e tu soro whiranga whaamanuia le pulengo le nei TV whaamanuia sama ono Yesu a wala au atua amen ia tato po kalamena sa mon nei fiafi ia mlu teleina lau fa sa usonga le soa fo Yesu